mama, Lord God, nga diin naga-celebratar siya, Ginoo, sa iyang 59th birthday, oh God. I pray, oh God, na ikaw ang Diyos, may magadugang pamaghatag ni nagdugang katuigan, nga maabot sa kinabuhi, Lord God, o panalangin ni siya, Ginoo, protection ni siya sa kanunay, Lord. Ihatag kaniya, o Diyos, ang maayong panglawas, Lord, nga gikan diha kanimo, oh God. And Lord, bless her, oh God, nga diin magapadayon pa siya, Ginoo, sa pagpangalaga din ha kanimo, oh Lord God. Dili lamang karong adlaw siya magasilibritar, kundi more birthdays pa gid, Ginoo, nga iyang i-celebratar, oh Lord God, siyang adlaw nga natawan, Ginoo. Labi na, Lord, ning pagkaon nga nasa mga tubahan, Ginoo. Ikaw, Ginoo, maga-bless ni oh Lord God, sometimes kini, o Dios, among salusaluhan, Lord God, nga adunay kalipay, o Dios, ug masatisfied, o Lord God, ang among physical nga panglawas, Lord God, ug makahatag kinigdugang kusog sa among panglawas, Lord. Ikaw sab, Lord God, maga-bless sa nagluto niini, o God, sa nag-provide, Lord, sa financial, Lord God, aron makahimo niining celebration, Lord God. O pasalamatan ka, o Dios, ug pasidunggan ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Wala lang yung glow, ang kandil lang. Alay ko, ano? Kandila. Alay kandila, sinogod. Bigyan kay Kuan. Lakiti si mama. Ayaw. Ayaw. Enalin na. Angkol, dali ka mo. Let's eat! Wish. Wala na wish. Merry Christmas.